Rama. Mapan sampun maring Kahyangan Dalem, alungguh tetita paminta panugrahan. Tulungakena idep. Hyang Betari. Lamakane Hyang Betari yang ngijilaken panugrahan pada titiang pada petang. Ing lalu napa ngrukaken jagat Kediri Raja. Hyang Betari dulu satu medal, sudah sampai dua kali lagi. Waduh, waduh. Waduh. Lanjut, ya. Kadi yang kuat, aku tuh paling jagat tadi aja. Inggih Ratu Hyang Betari, santukan Patih Mantri sampun kakasoran antuk titiang. Rena rituanto anget saduran ira. Yadiastun Patih Mantri sampun kasor. Setonene Prabu Erlangga pejah tan suka rituanto. Aduh, aduh. Atap pada sisianta, yang makane pada sini kan. Lolo, lolo, aden makejang makejang, keriang tiang ragan lo, tangkil ini goyang petani. Matian iki. Mulai, mulai dia. Wapan rituase ulun mangke. Kadiang paran itu. Arep tan arep kebela pasti diganti ulun. Pangeruk jagat Kediri Raja. Suara. Ada yang parah. Arep. Arep tan arep. Oh, arep tenun arep. Aduh, aduh. Mapan kita lestari abela pati ri gati ulun. Maka kita berterima kasih mangga. Tayangan dalem. Amun tiang. Iga. Bersama. Mapan sampun maring Kahyangan Dalem. Alungguh tetita. Paminta panugrahan. Tulangakena idep. Hyang Betari. Lamakana Hyang Betari yang ngijilaken panugrahan pada titiang pada pesan. Ing lalu napa ngrukaken jagat Kediri Raja?